Hello guys, how are you? How are you? Ay, los tres chiflados. Yeah, you guys, los tres chiflados. Uy, ¿qué es eso? It's raining tacos. Pero en este caso es corn. Out of the sky. Out on the street, pero aquí no es the street. No, ¿verdad? Ay, Cody, después vas a andar tirando eso entero. Go get it, Legba. Go get the corn in the other side. Bye!